Ladak nangkeklem. Ilitum hala trading license kipi kethekthe pen ajok bang pacherai la. Lata ilitum kechokche amonit, a-ot mesen kalidet atum aphan ke, lapen India aso kalidet atum aphan ke trading license ta lake pe-en longledet aphan lap nangji. Lapen ke non ke CEM, EM atum akorte adon arap atum aphansi sakori lapen ke tender contract pi neta picho. Non le nelitum keklemji abang ke, nelitum CEM arleng kethe atum adon arap lo kelanglelo lake. Nelitum ketheknei amonit, ha rong pen kevang, ketheknei amonit atum si nelitum sakori sita lapen ke contract sita nelitum kipu. Lapen non amat ke one man show pulo. Inut amonit si jat ta solai-et. Labangso inut amonit ta solai, halabangso kadokave klem rapet-pedet akam nelitum election hailote lake papavedetpo. Democracy ateng pensi klemvek nangpo. Lapen Bangladesh pen nangkelut monit atum dopiklo Bangladesh pen nangkelut. Lapen ajok ilitum aphan minority nangpinchongdetlo. Laso minority kapinchongchedetji aphan Bangladesh pen nangkelut atum aphan ke nelitum lake phlung thupvek. Lapen dolang financial support to indigenous women, arloso atum aphan, ilitum angjirmar atum aphan financial, poisa pisi, aron ateng pen poisa pisi, business kapeklem thekji aphan ilitum klempo. Lapen ke primary school pen ME school, lata elongvet si pilo, natsi primary school kedo ma, hadak ME school papedo-ekpo. Athema primary school pass det pen non ahut ke arta kave saiselang. Ko-an kahelo habit angbong kedam, lake phere mene un-e. La apot amatsi LP school kedo along ME school ta pedo-ekpo. University ta non mati isivet lang, la anta full-fledged kalilang. Ilitum a-headquarters, a-university headquarters ke ha Silchar si do. Aphrang pen ilitum aphan lasonsi pinchong. Ilitum aphan Bongo Sena along nangpilutdun chokji aphansi university an ha Silchar si bidamkok ilitum headquarters. Lason kali, nelitum kroikre lagi. Lake headquarters ta Diphu si do-ekpo. Lapen higher education itum Science College lapen Commerce College, Law College heihui nelitum apangtangji aphan akimi ta kesengji aphan bor-ipo. Non amat ke Hamren, Hamren hadak college avedet thakthak nang. Kopulo ma Hamren District Headquarters, 1970 aningkan si hadak sub division kangpu cheng. Non ningkan 50 tanglo. Non an hadak college avelang. Isi a-college do ha habit elusi som namchok. Lason neli plang bela lagi. College akimi hadak bivek nangpo. Lapen ke, non amat ke, inglong arit katiki aphan. Inglong arit katiki aphan Assam government lapen itum council atum ta jat a-scheme ta thik bivek pinlang. La apotsi sita ilitum phan thom, phan phli pen phan thom ke inglong sasi itum adet ke. Inglong ajosi monit atum kheti keklem si kachepereng. Kecho pen consumable crop pulo, consumable crops ta ha inglong ajosi kheti, consumable pulote kecho, kecho ipok kachevang kraki, sok lo, thengthe lo, malu lo, hanjang lo, laheihui katiki ha inglong aro si klem. Inglong aro ke, inglong ajo keklem aphan non anta government atum pen council atum a-scheme thik bipipin lang. Nelitum hai lote, nelitum la government pen a scheme ta thik detpo. Lapen ke dak toktedet lang seta, loan, land and revenue. Land and revenue. Lake longle ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao. Lake survey peme nangji, ka-survey peteng petang serak nangji pu aphansi nelitum klem. Non ke nelitum arjulong, pa-survey longledet, ningkan pho lo pa-survey longledet. Survey longledet amat, pa-survey ledet amat. Hala monit kedo ta arong anta, monit ave pu pakai arong. Anke amethang atum patta cheselam etiki. Lason pu selam longledet pu survey nangji, lapen aphrang pen kedo rong asor atum aphan ke patta pivek po lake. Patta kepita nelitum 1000 year, 100 kg pu alam kali lake. Patta ke kedo-an ta pilak nangpo lake. Lapen forest itum pedokdek nangji. Lapen ke customary law, customary law, customary law ta nelitum pangtangji aphan bor-ipo. Non amat rong asar atum ajakong function and duty. Rong asar atum function and duty lake law along, Karbi Anglong Land and Revenue Law along ketok ave. Non amat ave. Rong asar, rong asar binong atum amat amen hadak ave. Kami dia tadi kepilo ma. Ilitum bang Assam government si Assam Land Revenue Regulation pu aron si nangpibor-idet ha 1953 aningkan. Lapen ajok itum a gaonbura rong asar